делла, шу тӀе дӀа дазделла, гулделла со кхузахь. Иштта гӀовгӀаш детталуш, тӀаьхьа хьавале хьуьйш. ХӀинца де дика хуьлда, хьоме хьехархой. Элтаран номер 23 цӀе йолчу ишколан белхалой. ТӀаккха тахана вай гулдалар бахьана хӀун ду аьлча, тӀедогӀуш керла шо ду. ТӀаккха иза Дала дӀанисдина ду, тхан ишколан директор Мовли вина де хилла хӀара. ТӀаккха и бахьана а долуш вовшахкхетта тхо. ТӀаккха суна дуьххьара дош ала луур дара, вайн массарна а еза а езаш, Шелара еана йолу вай организаторна. Айшат Абуевна. Айшат, цхьа хаза дешнаш элира, хӀинца цхьа юха ала. Иш юха олучу хенахь, иштта хаза хир дац хьуна. Иштта хьалха эла-паша тхоьца болх беш бацара. Ну, тхан директорна и муха шех терниг муха карийна ца хаьа суна. Иштта хӀара массо а юрт тиллина хӀара ю цо. Ну, он нашёл брат, хотя не по крови, но очень похожий на него. Селхана Мовли день рождения дара. Тахана перенести дина. 10-го дара эла-паша. Ну, объединить дина кхин ши де. Ага. Юха хӀокхара деша дӀадолалахь, бераш, никаких столов, какие чаепития бохур ма ду. Цундела суна дагара декъал ван луур дара, и шиъ, Дала массо а хӀума дика хуьлийла, Дала ирсе дахар хуьлийла шун. Шайн берийн гӀо ма гойла шун веза. Из подаркаш дӀаяле, я хотела бы с Новым годом поздравить. Вай долуш ду иза ца аьлчи. Новый год, керла шарца массо а декъал до шу. Дала шайн даго бохуш дерг кхочуш хуьлийла. Массо а вониг, да? Вониг оцу шо чохь а дуьсуш. 13-й год, говорят, очень счастливый год, но мы будем надеяться. Массарна цхьатерра догӀур дац, но хотя бы чуть счастья, чуть-чуть, чтобы привалило каждому хотя бы. Дала мукъ лахь, вовшийн гӀо ца гуш, шайн Да. Да. Угер. Амин, нийса ма деррис. На правах, хьажал, дукха хенахь дуьйна цуьнца болх беш лелла ши учитель ваьш и юй. ЦӀераш муха яра кхеран? Сепи. Сепи, Сепи, кхузахь тхо хьадахкале хилла шу болх беш, да. Хьуна муха хета вай тахана гулдалар бахьана, иштта хила хьан хӀу яра? ХӀара санна меттиг Дала ийша а ма йойла, тӀаккха хӀара вай шиъ именинник Дала могуш-маьрша лела а войла. Кхузахь дуккха а цхьаьний белхаш бина, цкъа а цуьнгара агӀора, вон агӀо ца нисъелла. Тхан да санна лелла тхуна, ваша санна а хилла массо а хенахь, Дала аьтту болуш, ирс долуш могушаллица бахар лойла. Эла-паша, иштта тхайна мел оьшу хӀума, воккха аьлла ца Ӏаш, тӀедовдий эла-паша олий. Цкъа а цхьана хӀуманна тхуна дуьхьало йина а вац. Дала ирс, аьтту болуш, вон ма гойла. Суна. ТӀаккха шен дахарехь уггар коьртаниг адамийн хӀун ду аьлча, шех дика цӀе яккхийтар ду. ТӀаккха Дала мукъ лахь, иштта оцу агӀора оцу везачу Дала говзалла а елла шинне. ТӀаккха вайна оьшуш ши стаг ву, уьш воцуш йиш яцара, Дала дукха бахабойла. Нийса бахьа, Зайнап? Зайнап. Ой, Зайнап. Сайд-Мурад. ТӀаккха хьуна кхочуш кхин хӀума да, хӀума вистхилар, вай дукха лаьттар долуш ма дац. ТӀаккха вай дӀадаьлча, вай бер-берашна, вай чохь дистхилар гилча мел хазахетар ду, вистхила хьо, чӀогӀа ларлуш ву а камера. Адамийн дахарехь уггаре хьалха оьшуш могушалла ю. Могушалла хилчахьана адамна кхин оьшуш хӀума дац, тӀаккха вай тахана вовшахкхетар, дерриге вай цхьаьна гулдалар, Дала беркате дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла белхан. ГӀовла, эла-паша шен вай дезачу денца декъал а во, тӀаккха хӀокхеран Дала аьтто бойла, Дала могушалла лойла кхарна. Берийн гӀовгӀанашла, хӀокху болх тӀехь ирс аьтту хуьлийла. Ну, бераш дукха деза царна, дукха ца дезахьара, ловр ма яцара царна. ХӀинца вай долча, хьабаьхкинарш охьаховшийти вай? Элс, гӀо ца гайта, хӀун ша аьлла, боху тахе. Да. ДӀаховшадовлийша, шайн меттиг хьалацийша. День рождения просто так ма ца хуьлу. Светильнику светильник елча муха хир ду? Вай светильник, светильник елча муха хир ду? Вовший свет, да? И да, йо. Цундела шу чохь и свет йо цундела. Хьо цхьа ца лача хир ю шу, но хьо цхьа волу свет. Хьо цхьа волу сан свет, да. А, Мола, вай юкъа баш сих-сих хуьлуш вац цара химик. ХӀара вай уггар воккха ву хӀара, баш дукха лаьттий ца хаьа химик. Охьаветтал волавелла, тӀаьхьалчу хенахь. Охьаветтал волавелла. Дера волавелла. А, Мухьаммад, Дела, хьо школе уггар къаьсттина дукха хьо везара суна. ХӀунда аьлча вай вовшийн книга дӀалуш, дӀалуш гергарло дара ешар. ТӀаккха тахана вай гулдалар бахьана хӀун ду аьлча, керла шо даздеш. ТӀаккха шина доттагӀчунна вирде даздеш, гулделла ду вай, луур дара хьо вистхила ала. До эр пача хилла, до дена ду дац моьттуш вара со, да дац моьттуш хилла. Ду дац вала, ду. Ал, Мухьаммад, ладогӀалаш. Доцца ду, ши дика белхало ву, дика къонах ву, дика аьлча къонах ву. Кхин оьшуш дац. Дала декъал войла. Так, Ахьяд. Ой? Хьо следующий ву или как вот шу Мухьаммад шу ца хаьа суна воккхал? А вара, ишал, иттех шу воккха, иза цул иттех шу зин. Цуьнан уже меш яц, хьалай бац цуьнан. Мола, куй. Май ба. Селле ю. Ал вистхила, Ахьяд. Дела да суна. Жора, иштта меттехь хаза ма хета. Иза весела воккха Дала дуьненах ца хьоьгуш дахар лойла кхунна. Амин. Йисина йолу хан ерриге могушалле, коьрта. И ду коьрта. ТӀаккха иштта Мовсар вистхилар тхуна, чӀогӀа дукха везаш стаг ву тхуна Мовла. Вистхила Мовсар. ХӀинца оцу Ахьядца, Махьмудца аьллачунна тӀе. Ирс аьтту болуш, доьзалш догӀна, вон ца гуш, даим дика гуш, шайн йисина хан гӀоза-маьрша чекхдоккхуш. Амин. Амин. Балха тӀехь кхиамаш луш, иштта уьш дӀабахьа. Иштта ца дезаш ду. Так, витамин А, учитель шайн, Дела, хӀара ши вайна вай зада ву хан ю. Ши дика шин дакъост ву, ши дика ши стаг ву, дика ши балло ву. ХӀара ши гӀовш, чӀогӀа кхетта, ши цхьаъ вукхул чӀогӀа волуш, хӀара коллектив са дукъийна вара бакъ. Везачу Дала могушалла лойла хьан, ирсе хила дахар. Могуш-маьрша ещё 100 лет аьлла-кх вай, бой бехийла хьо. Доьзалехь диканиг хуьлийла. ТӀедогӀуш шу беркате дахийла. ХӀара дӀабоьдуш массо а вониг дӀабойла. ХӀинца массо а Дала декъал дойла. Амин. ХӀорш цкъа жима сихо болу цкъа ям яйтина, юккъано кхин дахар хир ду вай. ХӀинца хӀорш дӀабахьа там бу кхин сих. ХӀара сихо хьо бу цо. Не, со юуш хир волуш ву. Кхин дӀадуьллу хӀинца. Марха дан схьа. Марха дан. Юьртара ара ма бовлий. Оле ду шу. Рамиз, и пирог муха ю, оценить дина? Айшат Абуевна, чӀогӀа мерза ю, цо еана ю. Айшат, пирог кхаьллий? Я дика ю, ала. Хьо реза ю оцу пирогана? ТӀаккха вай тахана виндерг кхочуш хилла болу шинна а, оцунна а реза ю хьо? Цаьршинна къаьсттина реза. ТӀаккха дукха вахийла бахьа? И шиъ вацахь, тхо да дацара. И шиъ балха волчу дийнахь, паргӀат балхахь дехас чекхду. И шиъ ца веача, къаьсттина суна. Но царна дополнение для красоты хьо ма ю? А? Хьо яр царна. Сан поддержка. Шай. Дубаева. Так, ала хӀинца, вай голос учительница ю вай, хӀокхуьнан йиша кхин чӀогӀа ю. ДӀаяхна. ХӀокхуьнан йиша яцарий? ХӀокхуьнан ца кхочий, дӀа ма яхна. Ма боху ду. ХӀокхуьнан тхайна лакхарна чӀогӀа хезаш ву. ТӀаккха тахана винде ду Мовли, Элпа ши йистхила вай дара. ТӀаккха лимонад царна тӀе дӀа ма лага. Хьалай баъ иштта. Чай. Чай дуй? Чай мича деш? Ой, чай дела вай. ХӀунда дота? Я? А. Соьца хьан вогӀу туьйра? Ах, Сайдемир, салам алейкум. И хӀу ю ахь юуш шега алата? И заморский фрукт ю. Тахана Элпаша, декъал вина ахь. Вай дара. Декъал вина ас, Мухьаммад. Вина? Декъал вина. Дикка ма, декъал вина. Но цхьаъ ду, иштта хилча дуй, букъана юьтуш волу, тӀаккха камера ван вай. Цундела низам массанхьа дезаш ду, ай низам тӀехӀоттийна стаг цхьамма лар ца дайта ца хуьлу. Цундела иза новкъа а болуш, оцу Везачу Дала хӀара болх бу могушалла лойла массарна а, тӀаьхьа руководить ала нийсарг дийца, ала хьехар дан хӀорш болуш бу, дика белхар бу дина оцу. Шун Дала могушалла лойла, сийсий Дала шуна вин де долу дела бах. И массара, массера герткер тӀебогӀу, со могуш. Вай, ирсе, массо а диканиг карайо. Зуда шаппа, жо Александр. Дела, мо нийса бехна дела. ХӀара дукха даар ма ду, вот, Дала сагӀа лойла шу дерриге. Вай тӀе, массарна. Амин. Дала, Дела реза хуьлда, массо а мел йири. Шу Дала цхьа йиш яц. Жим гӀоли шалкалахье. Тахана коллективах лаьцна, жима вай сама а делла, хӀума хилчахьана, тахана хьан мел веанарг, делахь шу кхузахь дерг дан ма дац шуна, хӀара ма дац шуна бохуш, вайгахь массара а ца дийцарх, иштта дӀалелаш бу. Вай я жиммалла, ас ма-аллара, вай меттах девлчахьана, вай дерг хир долуш дукха коллективаш яц елахь республикехь. Жима Дала мукъалахь, вай керла тӀедогӀучу шарахь, тӀе цунна тӀе тидам а бахийтина, и цхьадолу хӀуманаш дӀа а даьхна, эцу агӀор вай болх бийр бу, тӀаккха юьхькӀам вайна а болуш, родительш хьалха, вай нахана хьалха долуш долу вай декхарш кхочуш ма-дарра, вай кхочушдан гӀерташ ду, дийр ду Дала мукъалахь. ШозлагӀа, хӀокхара тахана иштта хӀара хӀума а лелийна, кхарна даггара баркалла ала, Элас эр ду тхойшинне цӀарах. ТӀаккха тахана Дала сий дойла шу, Дала шаьш мел лелийнарг сагӀа а хилла шу, Дала тӀедогӀучу шарахь шайна ца моьттучу агӀора, шайна дагахь доцучу агӀора массарна а дуьхьал диканаш довлийла шуна. ТӀаккха массо а хӀума кхочуш хилийла шу, шаьш дагалаьцнарг. ТӀаккха могушалла хилийла шун. Дала аьтто бойла шун. Аха, Ӏелпаша. Вай ши бахьана долуш нисделла тахана лелийнарг, ца лелийнехь бехк буьллий лаьцара, делахь лелийна хазахетта, тӀаккха тидам бина а хазахетта. Суна чохь доьзалехь ца аьлча, я арахьа ца аьлча, день рождения бохург вуно ца уьш тӀехдиллина ду хӀинца. Тахана гуттар а суна хазахета день. тахана кабинет чу ван дара, наӀар тӀе вахча. И декъазлеш тӀетоьхна, декъазлеш аьлла дешнаш ду. Дагахь дацара суна сайн тӀедогӀуш, тӀехделлачу тӀекхочуш иза. Цхьана агӀор воккхаве хӀума дац, къанал ю, тӀекхаьчча йогӀуш. Вукху агӀора дӀадевлла шераш а, бина белхаш а, вовшашца мегаш тарлуш дӀадахар а, тӀаьхьа шу олу къайлаха олу дерг. Дуьхьал олуш дерг хаза бер доцуш, молийна, вай массеран цӀарах олуш дерг иштта мегаш ву, тарлуш ву. Коьртаниг и ду, кхин дӀа йолуш йолу хан, мел елахь, иштта чекхъяьлла а лууш дара. ХӀара шо чекхдаьлла, шеца сингаттамаш, сакхташ, лазарш шеца дӀаэца дӀадуьйцуш, иза а хуьлийла, доьзале вон ца гуш, де дийне мел долу кхаъца, бекхамца, совгӀаташца тӀедогӀуш, тӀедогӀу керла шо а хуьлийла массарна. Дала вовшийн вонаш ца гуш, дахар лойла вай массарна. Белхаш тӀехь боккха ца бийца ца болу, аьтту хуьлийла. Балха тӀехь хаза дош аьлча а хаза хуьлу, школа цӀе яьккхича а хаза хуьлу, мовса ма-аллара, коллектива хаза дош хьаьнгара а хьадаккха долуш коллектив ю. Цхьаволчо ца олу иза, цхьаволчо ала а олу, ца олу. Вай вовшашна балха тӀехь Ӏоттабаьхкина баккхар нислуш ду, и доцуш ца нисло. И санна даьлча ледарлонна тхойшинна къинтӀера а довлуш, кхидӀа шу тхуна муьтӀахь, тхо шуна муьтӀахь долуш, чекхдовла хьовсур ду. Дела реза хуьлда аша лелийначунна, Дала сагӀа йойла, дина совгӀат а кечбина, хӀара сагӀа а кхача. Массарна а шуна Дела реза хуьлда. Мола, вай хӀинца коллектив яшик не только болх, болх боцуш, дахарехь вовшахкхетарш хилча, барт хуьлу коллективехь, тӀаккха церан болх дика дӀа а бу. ТӀаккха вайна ши беркат даьлла кхин шуна, тӀаккха керла шу даза деш а гулдора обычно, хӀинца хӀокху шина вина де ду аьлла, кхин чӀогӀа хӀора шарахь цхьа традици хуьлу дӀадоьдуш ду кху, со-м хьалхарен дага ца догӀу, хьалха хила хир ду-кх шу. ТӀаккха оцу агӀор суна даггара Дела реза хила ала лаьа шу шинна, шу шинна вина де хила бахьана долуш, Новый год чисто хилла, со кхуза гӀур вацара, сан йиш хир яцара. Ха, чисто Новый год ду аьлча, иштта ма ду. ТӀаккха иштта, Дала декъал войла шу, Дала дукха вахавойла шу. ХӀинца сайна хилла, сан там бег хӀума хилла, со къинтӀера дигги гӀовший, дай са иштта. ДӀадина ду. Дала аьлча, и сахьту хуьлу. Керла шаре Дала мукъалахь массо а вовшийн къинтӀера девлла чу гӀур ду-кх вай. Дала мукъалахь. Сан барт цхьаъ бойла вайн Дала. Бертахь хан яккхийта. Сайн Мурад, и ахь цхьа элира-кх от линии профкома ахча а делла, иза хӀу кхоьссина дац вай? И тӀетоха хӀума дара ахь? Дог ма эдий. Со вадеш, со сам. Ладно. Иштта цхьа накъост хилла бахара ша чӀогӀа цӀа вахийта бохуш. ХӀунда вуьду хьо цӀа иштта вай кешнашка дӀа дезаш ду, хьо вахийта йиш яц аьлла бахара, иштта цӀа ца вахийта ца волу ша, ша сиха цӀа а ван дӀавогӀуш аьлла. ТӀаккха вукху накъост хитташ йина, дӀавахийта цӀа, дӀавогӀуш цӀа гӀулана аьлла, цу хӀу дахьаш тӀаьхьа бахана бахара. Шен хӀокхул кӀант хилла кертахь, кӀант яьлла, ша хаьттина цӀа а вахана, ша вац аьлла иштта цӀа. ТӀехьа зудчун халат тӀе а йохна, гомаш оза дӀахӀоьттина хилла иза. ХӀокхара мича вахьа аьлла, мохь тоьхна, аз довза деза, сиха неӀ хьайиллина элира бахара цо. Схьа ма гӀерта, борша стаг гича узуьйтуш яцара. И нохчийн гӀебаш хаза ма йий, ша кхочуш дан дезаш долу хӀума кхочушдеш, и чекхдоккхуш, хилчи самукъане хуьлу хӀума, делахь цунна тӀедогӀу ца боху вай, хьо дика лара а ву, хьуна хиъна долу хӀума къайла а ца доьду. Хаза бара сан. Нахе ца даккхалуш, даьккхича хаза ма хета суна. Чела даккхалуш. Ӏаддита, къайле Ӏаддита лууш йолчу, Ӏаддита. Хаза, и сон, ма сан вай. Хаза дакъа лоцуш ву хьо. Мало ца йогӀу балан хаза ара волу хьо. А дика дакъа лоцу хьо, дела. ХӀунда дела. Иштта хаза ма кхетча, аьлларг аьлча, вистхилча, велпаш, и хьайна хаийталахь хьайна. Цхьа будущее. Ах, вай кхин мила бара, хьай хаза цхьа йистхила дош коча дахана. Ах, Зарган, ба. Зарган, йистхила. Жовхарс аьлла, мила вай доб. А? Лаури? А, бухгалтер, ба. А, хӀинца коллективе хӀара кел декъаш хӀо тӀекхетта вайн бухгалтер, хӀокхунна доьзна дукха хӀумаш ду. ХӀокхо хӀун, элпаш мел сатийна сайн хьацо? Алла, кхузахь со боху беш хӀун ца хаар хӀокхунна? Тахана день рождения ю шун, цуьнан. Цуьнан ю. А, я, сатийна аш хьуна делира. Дала йойла хьо, Дала дукха йойла хьо. ТӀаккха элпашина мовлига хӀун эр дара, йистхила? Массо а Дала декъал дойла. Къаьстина день рождения. Дала беркате дойла. Амин. Дала могушалла. ТӀаккха. Вай массеран цӀарах хеда, декъал. Йох вай. Амин. Дала цара. Дала хуьлуш, беркате хуьлуш. Ирсе яхар войла хьо. Амин. Дуккха а яха а йохий тхуна дина накъост ю. Хьо гича хаза а хета. Даима хьан озе ладоьгӀна а ду. Ду. Диц ма ло. Диц ца дуьйцу. Дала декъал йойла. Амин, амин. Дала декъал йойла. ЛадогӀа ши. И дукха жима йолуш дуьйна, да, эцу кхаа кӀантаца Ӏаш ю хӀара хеда, вай ма хаьара. Тахана мел воккха волу сан доьзалхо хенара бен яц и хеда. Соьгахь, сан цӀийндегахь доцу кхетам, хьекъал, денал долуш. ТӀаккха теттина тӀехь да а, нана а долчарел а тоьлла шен доьзал а лелош, адаме шена хӀума а ца олуьйтуш, хаза нехан санна дика йоӀ ю-кх и хеда, Дала дукха яхйойла. Амин. Дала шен доьзал дика гойла цунна, везан Дела, Дала уьш муьтӀахь бойла цунна. А? Кхетам, массо а. Аха, детсад белхало, а хӀун эр дара, Лейла Имановна? А? Со хӀунда детсад? А, дуй? Ладно. Я хӀун делла са. Ой, Новый год, а? Айн. Иштта аьлча, зато вист ма ву, зато. Мухьаммад. А. Дашна говза йолуш, конкурс республиканский хӀинца участие йина, хьаеана йолуш. Зулейха. А, йо, Зулейха. Аша, Зулейха, эр дар, до, сол хайни йо. А чекх, Зулейхан муьлха ю хӀе? Йоза ма ца. Зулейхан. ТӀаккха дашна говза йолуш, ша хьекъале хаза йолуш, Зулейхан, дистила. ЛадогӀал шуна. Керлачу Дала декъал войла массо а, иштта день рождения дерш Дала декъал бойла массо а. Амин. ТӀаккха иштта аьтто болуш, Дала хила кхой Дала мукъ лахь. Йо, Дела реза хила, Дела реза хила. Мила бара, кхузахь йисина. Азимова Мадина, кхузахь ю? Йо. Я, хьая. Так, давай. А ши учительница. Айшат, цӀераш ян хила кхунна? Хадижат. Хадижат. Ах, хин массо а хьоьга ладугӀуш бу дистхила. Массо а декъал ву. Директор, завуч, бухгалтер шайн. Жбегге дукха беза хьуна. ТӀаккха до, Губаев, хьуна юххьаьрга мила ю дожа? Мел хазни, йистхила ала. Дала декъал бойла ала. ХӀара мила ю? Мила ю? А, муьлха хӀара ца баха? И ала, мел, гӀийла аьлла, цо дукха мел юха ала лаьа царна, ала. Иза. Ах, Сайд-Эмин, вай хьуна чӀогӀа ойлане вахана, вистхила ца ву? Русский язык вара, вистхила хууш вац хьуна. Ша вист ца хилийтина боху, йолу боху. Давай, давай. Хилла. Ханпаш, вай зукур дар ма ца вистхила ха, вистхила хьуна дара. Зукур ца бац, гӀаликар ваийтина, Зубайр вистхилийта бац. Им зо телефон яхчу ца, Ханпаш. Вай цхьаьнакхетар даима хуьлийла. Даггара декъала долчу тӀедогӀучу керлачаьрца, тӀекхаьчча даьллаш, биллачу денца вай цхьаьна болу коллегаш ду, хьаькамаш а, массо а Дала декъала дойла, Дала тӀаьхье декъала дойла, кхин а йоккхуш йолу хан, цхьа а вон хӀума а доцу дуьнен чу йоккхуш, машалла. Амин, амин. Дика элира. ХӀинца немецкий язык, хьо йист ца хуьлу соьга? А? Тохка дан доза дайна хьан йист хила. Помнишь? Иштта ма де, Сай любимый коллектив, а? Ладо беш. Ja, herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Sehr geehrter Herr Зухайраев und sehr geehrter Herr Молдих Хамидов. Ja, ich wünsche, ja, und Buchhalter Хеда auch. Ну, alles Gute im neues Jahr. Viel Glück, большого счастья, viel Glück und alles Gute. И всего самого хорошего. Иштта, немецкий язык. Jawohl. Ахьа хӀун дуьйцу хаа цара дика. Массеран цӀарах а немецкий хьо декъала яц, дика хьекъал долуш бераш ду хьан. Абу, чӀогӀа дика кӀант ву, Абу. Хьайн мамас бохург де, дика деша а деш, Дала дукха вахавойла хьо, хьан мама. ХӀинца, хӀара зубай телефон еш вовшах ма вац. Вист ву, ал вай. Телефон еш. Ас вовшах. Дала барт цхьаъ бойла, барт болуш. Доьзал ма бен, совгӀат барт цхьаъ бойла. ХӀинца леррина лакхарчу школера хьавеана спортивный деятель Зубайр. ХӀун эр дара ал? Вина де ду тахана Мовли, Элпаши до Хеди. И мунистал, нисдал цхьатерра бу. Новый год ду. Новый год ду цу болу, мел хӀорш вина дуьйла хӀокхуьнан. Дала декъала бойла шу зоккхун дела. Дала ирс аьтто болуш, дара хилийла, Дала воччул нолар бойла. Дика хила лууш долу, дика ала дезаш долу, ша дерриге хилийла кху гӀан веза воккхун дела. Эр дара кхой. Амин. Лелочу беркат дойла кхара, могушалла лойла кху гӀан. И ду кхузахь главное. ХӀокху шарахь и спортивный ерриге достиженес, юха шарахь царна посвящать йо кхой тахана. Дерриг ю кхой тахана. Ну, дерриг. Ахча хьалоша. Ая. ТӀаккха муха ду гӀуллакхаш ала? Дела гӀуллакхаш. Дала бу хастам. Дика ду, дика кхобий? Цхьана тӀе, юучун яа а ю, молчун хи ду. ДоӀачо са доӀа хирг вист хуьлу, Далла бу хастам, иштта могушаллаш латтайойла кхойгахь, вист йогӀуш Дала. Юха шара, юха шара. Гена ца ваьлла? Гена ца ваьлла. Хаза дика коллектив ю, хир йолуш ю хӀокхунах. Коллективан. Полностью хилаза ю. Коллективан алам. Айшат Абуевна, ваша. Хьаллиг цхьана кепара хир йолуш ю. Дела, да. ХӀа, хуьлучара Айшат. ХӀора дийнахь хьо дӀаюхуш, хьо хьаялош, иштта уважительно, иштта ма лаьара суна. Кхетий, Айшат, кхаъ ерза иштта. Музыка кӀело боху алац. Следующий шен. Ловзарг хьал, йоӀ юьгучул еха, хӀара виг мегар ду, хала валка. Иза кушканчу, мире, Казултанова, чай дуьйци. Мича бу? Чай дуьйцуш мила ву, мила ву, суна вола. Паша йо. Чай суна дуй хьажаш. Цеш хьанна. Жемчуг, жемчуг. О. Хеди, сецам, декъала лаьа. Йо, Дела реза хуьлда. Иштта вай передача хьаьвчарна Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла, кху дӀадоьлху тӀехь буьйса декъала веш. Шен дис дезачо дис эца.